Pemirsa, tim gabungan tanggap bencana bersama pemerintah Kota Kendari terus membersihkan sisa pohon tumbang di sejumlah lokasi yang masih menutupi ruas jalan Rabu pagi. Pasca badai angin atau bencana hidrometeorologi memporak-porandakan wilayah Kota Kendari, tim gabungan tanggap bencana bersama pemerintah kota terus membersihkan sisa-sisa pohon tumbang yang masih menutupi badan jalan Rabu pagi. Menurut PJ Wali Kota Kendari, Asmawa Tosepu, pemerintah Kota Kendari telah menerapkan tanggap darurat bencana selama 7 hari, berlaku sejak 6 hingga 12 Maret 2023. Tanggap darurat bencana beranggotakan 433 personel, ditugaskan untuk menangani pasca bencana seperti membantu warga yang terdampak dan membersihkan ruas jalan akibat pohon tumbang. Pemerintah Kota Kendari juga telah berkoordinasi bersama Pemprov Sultra dan BPPN untuk membantu warga yang terdampak bencana angin yang terjadi pada Minggu petang. Kita mulai tuntaskan, bereskan semua pohon-pohon yang memang kemarin pada saat bencana tumbang dan mulai dirapikan, termasuk hari ini juga ada pemberian bantuan kepada masyarakat warga yang terkena dampak. Nah, itu aktivitasnya. Jadi tim itu beroperasi saat ini di 11 kecamatan. Akibat bencana hidrometeorologi di Kota Kendari, 324 rumah terdampak dan 212 pohon tumbang. Badai angin juga menewaskan 3 warga karena tertimpa pohon dan tersambar petir. Dari Kendari, Mukhtaruddin, iNews melaporkan.